Na damdawi nek hun ta hi. Oh, bang na chih na om a nuam deuh hia, neu chik bek a nuam tuam hia? Bang chia hia ama leh. Bek theilou si put put la bang lai a maw, hi na damdawi maw. Hal khi hak lua chin a kei ka lungsim leh nuam nawnlou in chin na principal pa gel va complain mai ta di ka hi tua zaw. Ka thangpai lua. Lung kon muh chang a ka hehna puan hi ve aw. Complain ngai kei. Complain ka tel di, tu tan a la amau la bangmah hong gen lou, hong kotawk lou. Kon simmoh bawl leh sa deuh ka hi. Khem khem. Den mahmah cha ka va gen di, khem khem leh chicken lai den khem khem sa lou. I dam pah na kei te. Dam lam mah nawnlou ni, voi dam di hi leh tu tan a neu chik bek hong dam sam ta di hi chin a tua. A ngei ngei hi lai, ka va gen di tu mahmah in a. Kon simmoh ka sa lua. Sing hawm suang hawm a piang leh hi zizen lou hia. Neu kha chik bek leng a ngaihsak lou lou, tu tam tam. Ka lut thei diam, sir? Ole, lut tou, lut tou. I maw, sir. Ka tanu nu Manthianlem in school ah liamna hon tuak in chin tuni tan lah hon sukhaten bangmah hon gen lou a. En la sum leh pai tampi kiseng ta, nou lam in na hih theih uh khat bek leng hon tel lou hia oi. Ken la accident ka sa a, a step a pai khial a, kuk ka sa, bang chi dan. Ahi mawk mawk kei a lawmte'n a sawn khiak uh ve, a tup mawk a sawn, a sawn khiak uh in chin. Tuni tan la sukhaten bangmah hon gen lou a. Nang na hih theih tan bek a action na lak dek ka hi ua ia complain nang pai ve. Ai ya, kua hi ta? Kumba lung na baba hi ve aw, a min leh bang ahia? Tu tan tan, en la sum leh pai tampi kiseng ta, nang na hih theihna tan bek a action thupi deuh na lak dek ka hi. A huchi lam ka theih lou pi a en. School dang a leh admission a muh theih lou di khop hia din action la ua. Ka thang. Huai leh kon call ngak deuh leh. Ka tanu nu ni chi lawmlawm a thuak, amah la tu tan thawk khe zou lou, ka lungkim thei nawn lou. Kon call zual deuh leh. Aw, call in lan. Tu mahmah in action leh na ngah lou. Hello. Insang nu maw? I poimoh khat om a maw. School nong pai zual diam? Tu mahmah in a. I poimoh mahmah khat om a. Pai nawn leh. Aw leh ka na ngak di. Muan, Muan pai di. Oh, bang a sir? I Minsang, a nu leh sam i ngam maw. Oh. Kin ka ken den chiang, a nung tung chiang pai sak aw. Ole, ole. Sir, hong tung ta. Nu sa, nu sa. Oh, bang thu ta mai a leh sir. Hichi dan ni, sir. Zan lam a Minsang in a, ya. Niangpi tanu nu, Thianlem kha step a ana sawn kuk in liam maw. Hiai kha liam maimai hilou hi. Chi kha na. Tuni tan lupna te pa ka thawk khe nailou hi aw, nou ziak a. Na nu tawh a bangmah leng gen nailou. Sum leh pai ka neih teng uh seng ung a. Ken leh ka theihna sawn na lou, tena hon gen ziak a ka thei. Hiai kha koih maimai lou di ka hi chi kha thei. School policy leh hilou hi. Hi maw na. Na lak theih tawh pen la, sir. Hichi maimai lungkim lou di ka hi kei. Nui ko. Ka tanu in kua, ni sau pian sum. Hek sak in koi. Expel di chi banah report leh a sa kei toh kipel di kei ve. College khempeuh a leh kai kei nawnlou din action la sir tu mahmah in a. Huai la di. Hold it, sir. Oh. Amah ban zaw hon khak ding sak mahmah kei un lan. A thil hi en ve. Kei tanu leh tuni tan a thawk khe zou lou a om ei voi. Huai hoihlou ei voi. Aman leh action a thei ngai voi. Consequence om ahi chih a thei ngai voi. Thil hi min. Ahi khe lei voi. A koi a koi a leh ka thu zoh lou himhim uh leh ahi a. Thu zoh lou chih hi a ka mi hinna tan la thei di phial a om di lou hi ve. Huai leh zou hi mai sa. Hi tla lua kei ve. Kei tai leh. Tu mahmah in expel ngal lou. Terminate aw. Sir. Nang bang hong hih dek e boy, bang chi. Sir, action na dah mai ve, ai dam mai ve. Bang ziak e ta? Bang thu nei la la, hiai tan na thu na ngaihdam di thu kong nong gen. Na nu leh hiai hiai in chin nang bang ziak a ngaihdam di na chi la. Sir, ken amah ngaihdam khin kei voi. Ngaihdam thei di vual hilou ei voi, bang chi a nang, bang ngaihtuah e. Nu nang leh innkuan kikhopna na gen zing leh mi ngaihdam di na chi voi. Leh amah ngaidam ta kei voi. Suspend dah mai ve ua. Suspend lou chi maw. School policy ei voi. School pai dan ei voi. School policy leh leh. Laisiangthou in hon sinsak dan a mi ngaidam di chi leh. Amah sinsakna i zui kei di ua. Huai chu i mai. Hiai na chih leh, nou kihou mel dandan in ken ka pom. A nu'n bang ngaihdan? Amah ngaidam mai ve ua maw. Amah thuak tu hi pen, amah chih dandan i mai lou dia bangchi tu kin hi ni le. Na ngaidam e taktak a hia? Minsang, nang leng ngaidam ngen inla. Ngaidam ngen lou. Hehpih takin a ngaidam mai in. Kon ngaidam sa ahi. Ka kipak ua, na hinna na thei a kop a. Kon koih la na ngaidam man in a. Ei leh Jesu Khrist in a ka khiauhna tengteng hon ngaidam in chin. Nang leh huchidan mah a hon ngaidam khin ka hi kei. Ken nang ngaidam thei dia ka om kei ka kipak zaw. Ka kipak ua, ken leh tupan ka huchi nawn kei di. Kipahhuai lua e, nang kingaidam thei ua. Ka ngaidam ka hi uh aw. Tuban midang tungah leng hichibang hih nawn kei in aw. Na kingaidam a leh, ken leh, ya, suspension order pen ka vawt sek ka di.